Tuihsun ah Johan bung 15nak in thazaang kan lak lala kei i, Johan bung 15nak sungte kha kan rel ding. Khrih sung i um ti hi a si ding i, Ca Thianghlim cu ka run siar hran nawn lo ding, mi tawkah kan zoh i kan hmu thluh zo, kan Baibal te kan rak zoh pei i kan rak hmu mai ding. A hmaisa ah Thlarau Thianghlim kan sawm ta pei. Thiang Thlarau, nangmah kan lo ṭul tuihsun ah. Na sersiammi nisuah sunglawi duhum tak hman thei dingmi in pek lawng si loin, na biakbuk sungah na thuthang ṭha thawn simphuan suah thei dingin le ngaitlang thei dingin dinhmun khal sangkai don le salmi parah lungawi thu hmaisa ka lo sim a si. Tui khalah a Bawipa a simtu in a phuang suak ding i, a ngaitu zalam kan nunnak lamtluan khalah thinlung thar, thazaang thar kan ngah theinak dingah Thlarau Thianghlim pumpak kan nun ah hna run cuan hram aw tiah nan hnenah zaangfahnak lo ngen in rundamtu na Fa Jesuh hmin in thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Ṭha tein kan rak ngai pei maw? Khuahlum hi tuvek tikcu hi it men sehla, maw tiva lam kap tiah um sehla, dainak te tiah um sehla, nuam zet ding. Pathian zaangfahnak in Bawipa lam in hruai vivo i, a ṭul a si le maw, sangka in on le kei, aircon hnuai ti a khalah Bawipa zar kan khawm le hai ding ho khaw. Muangcang dah lo, hmanhmawh lo pa, amai thu thu si, amai sangka in on hlan lo sung cu, hi ti dinhmun in siri hai seh in ti le hi dinhmun in thazaang kan lak mai ding. E, an tuarnak a rei tuk zo aw, in ti a si le, Bawipa in run pe ve le kei, in pek tek cu ah dai ṭhep ṭhi te sungah khal kan to leh ding. Ka lo hmaisong zet hai, nan hlum zet ding nan, ziang khal lo ro le, Bawipa i ruang i har tuar hi cu a nuam bik a si. Jesuh thawn har tuar, Jesuh thawn ziangtinkim um tlang hi cu a nuam. Cui ruangah Khrih sung i na um a si khal, na um a si hnu cu tuihsun i na thawsat tuar pawl kha a nuam ding. Amah sung i um le amah thawn cencil aw ringring duhtu Pathian a si. Amah thawn ṭhenṭhek awk duh lotu thik thusia zet pa Pathian a si. Cui ruangah keimah um ringring uh in titu hi amai ṭongkam a si. Amah in in hawl suak i, amah hmu thei nawn lo, amah biak ban nawn lo mi cu cross par in hawl suaktu khal amah thotho a si. Cui ruangah nangmah le keimah lo i um thei lotu cu Pa Pathian a si. Kan run rel ding a ṭha tuk. Pathian thu sunglawi tuk. Ke, tam ka rel lo ding maw? Pathum, pali, nga te kan rel ding. A hmaisa bik ah ziang a si ti a si le, keimah um ringring uhla, kei khal nanmah ah ka um ringring ding. Johan 15:4nak ah fiang tein Pathian Baibal in in run hmuh. Keimah um ringring uhla, kei khal nanmah ka um ringring ding. Bawipa um ringringtu nu pa, Pathian fa sinak a co ngahtu, a fiang ngahtu pawl cun mai duhduh i tlanlen theih kan si nawn lo. Mawngtu kan nei zo, kilkhawitu ṭha kan nei zo i, cui mi sung ihsin suah kan tum a si le Thlarau Thianghlim in in siang ve lo. Cui mi sung i suak ngamngam cu kan suak mai ding i, Hebru sung kan hmuh vekin Bawipa in a duhdawtmi fa cu nun a sim i a vuak ṭheu a ti kha. Bawipa i hremnak ton na duh i na ngam a si le cu Pathian fate na si zo hnuah na duhduh zawng in ke kar tum nik e. Nangmah na thu a si. Ke, lampang cu a so. Ke, cui ruangah zumtu cun Pathian thawn hlat awk in siang lo i, Thlarau Thianghlim thawn nai awk i, cencil awk i, um ringring hi in duhmi a si. Amah pakhat lawng biak i, amah pakhat lawng rian, amah pakhat lawng thangṭhat duh pa a si. Jeremiah 37 a 2, sorry, a fate 27 a ti kha, keimah cu Bawipa Pathian ka si a ti. Mi hmuahhmuah i Pathian ka si. Ka hrangah thil harsa um lo titu pa Pathian a si. Cui ruangah amah lo dang biak i, yukcu dang biak maw, milem dang tuahcop biak maw, khami khal duh lotu pa Pathian a si. Amai sung rori, amai hnen rori um in duhtu pa Pathian a si. A sunglawi tuk lawmmam tuihsun ah. Cui ruangah hitawkah Luk 19 sung ta malte kan run dir kai i Zakia i nunnak ah kan thei zo. Zakia hlanah Bawipa Jesuh Khrih a ton hlanah amai duhdan le amai fimnak ih nungmi pa a si. Bawipa Jesuh Khrih thawn an tong awk hnuah, kha hihi a thupi hi zawnte hi, an tong awk hnuah zumtu tulai kan nundan le Zakia ih nundan te a bang aw maw kan run compare phah ding maw? Kha zoh hnik uhla. Zakia in Bawipa Jesuh Khrih a tong ngai ih Jesuh zo a si ti hman hmaisa theimi pa a si lo. Sihmanhsehla Jesuh Khrih, Nazareth Jesuh Khrih a ra ding Jerusalem ah ti thuthang a theih tikah zo vek ha a si ding ti Jesuh hmuh duhmi lakah a feh cia tlan ve nasa. Mi fate a si vekin mi in an phen tikah Jesuh a hmuh thei lo. Curuangah theipi kung parah a lawn. Sycamore theikung parah a lawn ih cuih sin Bawipa Jesuh Khrih cu a bawh a si. Jesuh in theipi hnuai a run thleng tikah, "Zakia, rung ṭum aw," a run ti mai, a va ṭha ve. Thinlung taktak ih a hawltu le amah ka hmuh hlan lo ti ih a fehtu, a pantu cu Bawipa in a thei a si tuihsun ah. A thupi ho kho maw? Cun Bawipa Jesuh thawn an ton awk tikah ziang a rung ti Bawipa in, "Zakia, rung ṭum aw, na inn ah ka thleng ding," a ti, a va ṭha ve. Tuihsun ah Bawipa Jesuh in, duhdawtmi u le nau pawl, na inn ah thlen in a duh ve tuk ho kho, sangka tla na rak khar pang kei. Malsawm na co dingmi hmuahhmuah na rak khar pang kei. A ṭihnung um. Zakia le Jesuh an ton awk tikah Zakia in a inn ah a hruai tikah ziang a si? Khe a ṭha tuk hi tawk zawn ah Jesuh in thu a sut maw? Sut hlah. Ziang a ti, amah sawn ih Jesuh a hmuh ngah tikah cun, "Bawipa," a run ti mai kha a va ṭha ve. "Bawipa, mi ka hlepmi a um, ka eiruhmi a um a si le, a let li in ka sam ding," a ti ho kho. Jesuh in a sut lamlam lo. Bawipa Jesuh Khrih hmu ngahtu taktak cu sual phuan hi a si. Tuihsun ah sinak thup a si lo, sinak hmuahhmuah suah tlang a si. Cucu Khrih duhmi a si. Ṭhansonak hrampi khal a si ih, nunnuamnak hrampi khal a si. Thlarau Thianghlim ih cencil mi innsang khal a si ci. Umpimi inn minung kan si. Cu lo ih kan sualnak kan thup ringring a si ahcun Thiang Thlarau in in pan thei dah lo ding. Cucu a duh lo. Cuih ruangah kan zoh a si le Jesuh le Zakia. Zakia in Jesuh a hmuh tikah, Jesuh a hmuh ngah tikah sual a sir ih a sinak hmuah a phuan suak tikah a inn ah lungawinak a thleng. Lungawinak a thlen hnuah a si le Zakia thuanthu ah Zakia cu a tluk sal, a sinak hlun ah a feh sal ti vek kan thei sal maw? A um nawn lo ho kho, a mak thei tuk ti uh law. Bawipa Jesuh Khrih an kaih ngah zo, a sung ih an um ngah zo hnu hnu ahcun a hlun nun hlun ah hi pan sal an tum nawn lo ih a sungah cencil ih amah thawn um tlang hi nuam an ti tuk ih amah thawn ṭhenṭhek awk ding hi an siang nawn lo. Duhdawtmi u le nau, nang le kei teh tuihsun ah ziang lungput ha kan neih? Amah cu kan nei ti kan thei, kan pom ti kan thei nain kan minung nih in neh tuk ṭheu. Keimah ih si thawkin ka phuang ruangah keimah ka famkim ka tinak a si lo. Kan phuang ko a si nain kan minung sinak rung suak ṭheu ringring ti uh law. Hngalnak, puarnak, uar awk duhnak te, si bik duhnak te hi a rung suak ringring ṭheu. Mi cun an sinak an phuak ih Thlarau Thianghlim ih duh zawng in an nung. Kha tuihsun ah ṭan kan va cu thlang ve. Ti uh law, khe kan lut hrih ding. A pahnihnak ah ziang a si ti le cu, keimah tel loin zianghman nan ti thei lo. A ṭha tuk aw. Keimah tel loin zianghman nan ti thei lo. Hitawkah Baibal ah Pathian Baibal in in run ti kha in run sim a si. Bawipa tel lo cun nang le kei hi ziang kan si lo. Mi tampi in kanmah tein kan ṭuan, kan cak, kan thazaang kan ti ṭheu. A rak si lo so khaw. Thusimtu kha siar au. Zianghman kan si lo zia, minung hi zianghman kan si lo zia hi kan fiang aw lo tikah kanmah le kanmah cahnak, fimnak, theihnak pawl uar awk in kan rak um ṭheu. kan rak palh ṭheu, a rak si lamlam lo, thusimtu ziang a ti, zianghman lo, zianghman lo men nan si in ti kha, a um lomi hnakin a zaang sawnmi nan si in ti lai kha maw? Minung kan sinak zianghman lo men a si. A mak tuk hi tawkah Johan 15:5 sungah, keimah tel lo in zianghman ti theimi nan nei lo, zianghman nan ti thei lo in ti, a va dik ve Pathian ṭongkam hi. Si tuk e, Bawipa Thlarau Thianghlim bomnak le telpinak um lo in cu nang ti theimi na nei lo, kei ti theimi zianghman ka nei ve lo thung. Cun hi tawkah Job a tumpi 7 a fate 17 ah ziang kan ti, kan hmu thei ve ti a si le cu, milai hi ziangah so hiti lawmmam in na thupiter? Chin State ah ziang a ti ti le cu, milai hi ziangah so na kaihsan? An par ih na thinlung na ret a ti, na thinlung na ṭhum a ti. A thupi tuk hi Baibal hi zoh ve sal uhla. Job cun au lel lo ve mei si. Johan sungah keimah lo in ti theimi nan nei lo, keimah lo cun, keimah lo cun ti Bawipa in a dik tuk Pathian ṭongkam rori a si. Sihmanhsehla Job bung 7 ah cun keimah lo, nangmah le keimah lo ih um thei lomi Pathian a si, Pathian sunglawi seh. A va ṭha ve ti uh law. Kanmah lo in um thei lo, amah lo in um thei lomi kan si tuihsun ah. Kanmah lo in thil ti theinak a nei lo ti si lo, a um thei lomi pa a si ve lala thung. Kan bang aw a si ho ko hi, va ṭha tuk lawmmam si. Si lo maw, duhdawtmi u le nau, nupi pasal khal siseh, duhdawtmi te thawn rualrem zet ih um tlang ringring hi a nuam. Nupi pasal khal ti kan khansa cio thluh ih tu a fa nei cio kan si. A nuam bik hi ka theihmi cu Tio Michael nu, fala le tlangval duhdawt aw zet lai khi nuam zet ding ka ti a dan dang ti uh law. Tio em te pa. Fa kan nei hnu le khi fate kan dil rero kan run nei thluh hnu le nupa hi hla tuk vekpi hi kan rung bang ṭheu cang a nan ti maw? Ṭha tuk ka ti ding, nget chinchin ding si. Biapa ṭhu ṭhu cu. Ai ha, si tuk e, sim duhmi cu, Anita kha ṭha lo si le, Anita cu, hi law, hiti law law, pi a vong si khat law law. Duhdawtnak kan ti lai cu, fala le tlangval lai te khi a nuam bik ṭheu ko. Ti duhthu tem tla kan van thla ih, vel tete tla kan van thla kok ti aw. Ai em te pa, a van ṭong rual rual a thik thu si a ṭhawn ti aw em te nu. Si tuk e, ka sim duh sawnmi cu khalam pang kha va si lo ih, Bawipa lo cun kan ṭha thei lo, amah khal in kanmah lo cun ṭha thei lo a si. Na nupi lo in na ṭha thei lo. Na ṭhat thei lo ruangah Bawipa nupi in pe, na pasal lo in na ṭha thei lo, na ṭha thei lo ruangah pasal ṭha te Bawipa in lo pe ve si lo sawm. Bawipa in, "E, kei hi te nupa hi hon thluasuah ri keng," a ti ih, rili raro sunglawi fate khal in run pe lala si lo maw? A va ṭha ve. Nupa lawng um tlangah Bawipa in a diriam tawk lo ih, fate thluasuah in pek lala tikah, fate a pakpak ih um, nu a pakpak ih um ciamco hi innsang nuam ti hi um thei lem lo ho ko. Innsang nuam cu hmun khat ih um tlang ih duhdawtnak te thawn amah Khrih sung ih um tlang ih nuam bak lo cu zianghman leitlun ah um nawn lo si. Mak tak a si Pathian tu hi. Curuangah duhdawtmi Thlarau Thianghlim ih umpimi hi a thupi zet ih, hitawkah pakhatte ka run zep duh ih ziang a si ti le cu Samuel uk khatnak 17nak David thuanthu khalah ti uh law. David hi a unau kan zoh a si le, a unau lakah thi thamal bik, ruangrai ṭha lo bik, hmantlak lomi, ti sehla sual lo dingmi dinhmun a si. Cucu khuitawk ah a thleng ti le cu tuukhal ah a cang a ni cu. Tuukhaltu a si. Mi cakcak pawl kha Filistin ral tawng dingin, ral tawngtu dingin ret balah ṭhaṭha pawl kha an si. Cutawkah David cu a tel ban ve lo. Kha Khrih umpimi, Jehovah ih umpimi minung, Thlarau Thianghlim umpimi hi cu a mak tuk. Asinain David cu minung zoh ah a tling lo tuk lawlaw si, za ah za tling lomi a si. Sinain a nitin tein a nunnak ah a pa ih thu simmi a awi ih a thlun ih hitawk zawn te ah fale pawl khal maw, fanu fapa pawl khan nu le pa thusim awi ngai hi malsawm donnak a si ti hi nan hngilh lo pei. Damsaunak tla a si, damreinak a si, fimnak khal a si. Hihi ka lo sim duh pha. A pa thu, Jesse ih thu fi a ngai tikah tuukhal nan lo me amah tein hramlak te a um. Tingtang tum pha tein tla tuukhal ṭheu men. A tuu pawl deh dingah sahrang a rung ṭheu, a rak bal men. Vom a ra, a rak that. A dehtu ding cinghngia ra, a rak that thluh. Amah parah zia a um, meithal a keng maw keng hlah, hriamnam ṭha ṭha um maw um hlah. Ziang a si, Thlarau Thianghlim ih umpinak, cencilnak, Bawipa ih Thlarau Thianghlim ih cahnak in a thuam tikah ruah ban lomi thil pawl hi a ti thei. Amah ih cahnak ruangah timi a si lo. Bawipa ih Thlarau Thianghlim ih umpinak ruangah a si. Pathian sunglawi seh. Cuih Thlarau cu tusun ah nan hnenah, kan hnenah um ve mi ho ko a si. Amah hrang lawng a si lo. Na hrang ka hrang khal a si ve. Si lo maw? Goliat a do tik khalah a thuanthu kan rel ngaingai lo ruangah ti tawi zawng tein Goliat a do lai khalah ziang a ti? Hi Pathian zum lo pa, Pathian thei lo milem biak pa nih maw in hmuhsuam, tusun ah a hawng ka tan ding, ralṭha tuk ih ṭong ngamtu pa a si. Kha Pathian thu cu Hebru bung 4 cang 12 khan a fiang si. A cak tuk. Pathian a rinsantu an mualpho dah lo. Culam cu tawk sehla kan theih kau thei deuhnak ding ka sel duh nawn si. Ziangahtile Khrih amah thawn umtlangtu hi ziangtik hmanah an mualpho lo. Ca a ṭulnak ah cahnak Bawipa nih a pe mai kha ka sawn si, ka sim duh sawnmi. Maw? Khe kan thu a sau lala pang ding a si le pathumnak te kan tlan hrih lala ding. Ziang a si ti le hitawkah zokhal keimah ih a um ringring lo a si le a hnge bangtukin hlon a si ding ih a ro ding, an khawm ding ih meisa sungah an hlon ding, cule a kang ding, a ti. Johan 15:6nak ah a kang ding, keimah ih um ringring lotu cu zumtu derdai kan tam thei tuk. Mizan ah malte khal kan rel. Zumtu derdai, ziang ruangah kan derdai ti hi kan thei ṭheu maw? Thei ve hlah maw cucu? Derdai tlu kawi run ro, ruakuk vekin hitin ku run ro khal le cak tuk ah nei aw thotho. Thli hung hrang ih tun lam ih zim pe palawk a rung thleng khal le cak tuk ah ruat aw thotho. Tio, tla lam hi kan thei ṭheu lo zumtu pawl in kan derdainak hau kan cu thlang, a hmuan neitu pa ih zohtlak kan si nawn lo, rah tla kan rah thei nawn lo mi cu zohman in kan duh lo ho khaw. Na hmuan ah apple a rah, kung a um, kei rah dah hlah sehla na ruat duh kem? Nak phek kan cinmi a hman ah ti uh law. Khatlam bawr deuh kan hmuh le, ai, mi hmuan ta hmuah bawr, kan mi hmuah bawr thei lo. Phunzai kan paih tuk. Kei khal si thotho. Curuang si nan inn lam lo len ka paih ṭheu lo. Nan hmuan pawl ka hmuh le nan thil ṭha thei tuk hi. Ka ta ka zoh le ka ziah hria ringring. Ka nu nih le rak bo bet ṭheu ringring. Cutin a ti lo pi ron ti zel ṭheu. Tuṭum cu finally ka ti dawm ka pek ciamco hi. At pek in ka pek ni sa tuk lala an thi lala ke maw ka thei lo. Thi lai toi le ka hngilh lala. Ka sim duh sawnmi cu ziang a si ti a si le cu thingkung khalah a kung a um nain ṭha tin thing khi zoh ṭheu awla maw? Kung ih um ve nain ro an hum hau khaw. Nan hmu dah maw kha vek tla kha? A hnuai a tla lo nain a kung ih ro an um, rak rop tla an um. Cu vek zumtu tuisun tu ni ah kan tam tuk zumtu pawl. Cu ruangah si kan cak thei lo. Khrih sungah kan um kan ti nain cahnak hi kan daithlang tuk. Na cahnak ding, ka cahnak ding hihi a si. A pahnihnak ah thlacam kan daithlan a si le rah kan rah thei dah lo ding. Zoh kan tlak lo ṭheu ding. Kiangkap ih ummi pawl thawn kan bang aw ringring ṭheu ding. Ziang ruangah danglamnak kan neih si lo ti uh law. Kan danglamnak ding tiah kanmah tein Daniel bangin nikhat ah voi thum thlacam thei le kan si lo. Nikhat ah minit 5 te tal, minit 10 te tal lak thei sisehla kan cahnak pawl hi rung ve mai ding. Cutin ka ti ruang nitin thla kan cam lo kan tinak si lo. Maw? A kung a si ve nain sabit hri in tah ṭhimi, a kung si ve nain rah dah lo, a hring vek bang dah ngau tum ringring kha cak thei lo cu. Hring le li te kha thil hi cu ei khal a cak um ṭheu ti uh law, ziangtin keimah. Cuvek si thlaihnah thlairah khalah a si ih thlarau lam khalah hitawk in tahṭhim rero mi a si. Cuih ruangah hmuankiltu pa in a ke rah rah lomi le a romi cu a lak ih a sam ih a peng ih hmunkhat ah netabik ah a ur. Cuih ruangah Ca Thianghlim hin thuphan a per dah lo ih, na cahnak, ka cahnak, ka cah theinak dingah, na thlarau, ka thlarau a cah theinak cu thil dang zianghman um lo. Ca Thianghlim siar kan zaangzel lo kei uh, thlacam kan zaangzel lo kei uh timi te kha a pathumnak ah ka run cah duh. Cun a palinak ah ziang a si ti a si le, ka lo duhdawt vekin pakhat le pakhat duhdawt aw ve uh, a um ho khaw. Cang 9nak ah, 15 cang 9nak ah, ka lo duhdawt vekin pakhat le pakhat duhdawt aw ve uh. Hihi duhdawtnak hi upa tampi nih khal kan rel ṭheu, nubu khal in kan rel ṭheu ko, keimah khal in voi tampi hitawk pulpit in duhdawtnak thu tla kan rel ṭheu ko. Sihmanhsehla kanmah ih kan nun ih a tak a um lo ṭheu a si le cu zohṭhim ding hi kan um lo tikah ti kan thu hi, kan Thuthang ṭha phuanmi hi mero a rung suak ih a ziamral sal vekin a um ṭheu. Mi a nun thei ngaingai deuh ṭheu lo. Cuih nun dingah cun nangmah le keimah kha kan rak cak a ṭul, kan power pi in ṭul. Cuih ruangah hitawkah duhdawtnak kan zoh dingmi a si ahcun, 15, 13 khalah ziang a ti, mi pakhat in a rualpi pawl parih duhdawtnak a neimi cu a nun hlu pek a si a ti, nunnak thap a ti. Jesuh in in duhdawt ruangah a nunnak thapnak amah in in piah zo hmaisa bik ah, nang le kei khal in duhdawtnak timi cu nunnak thap kan ti thei maw? Ti thei hlah, ti thei lamlam hlah. Nunnak thap in hi kawhhran hrangah ka thi ding ti seh, zohman kan ngam maw? Ngam lo, kan siang aw lo thlu. Cumi cu Baibal in ti au, in ti maw, ti hi uh, in ti lo pi. Asinain hitawk ih a sung ih a um vekin ziang a si, ka lo duhdawt vekin nannih khal pakhat le pakhat duhdawt aw ve uh, duhdawt aw ih a har lo tuk ho khaw. Mi zaangfah aw, zaangfah awla duhdawt a si mai. Cuih zaangfahnak cun a dungah ziang run ṭuan ding, tuahsak ter to aw na ti theimi tete, pangkhat hnih te um sehla tuahsak aw. Cucu na duhdawtnak a lang ho khaw. Tuah thei lomi thil na tuahsak hi, mi lungawinak na tuah hi, an riahsia lo. An lungawi tuk ih na parah malsawmnak a thleng. Na innsang parah malsawmnak tampi a tlung. Ka kha ho khaw. Hitawkah Baibal tampi ah kan hmu, kan sim ringring ṭheu kha, Kuatkhat John 3, 17, 18 ah, u le nau duhdawt lotu cu ti kan hmu thei. Kuatkhat John thotho 4, 20 lamah Pathian ka duhdawt ti ih a mit ih a hmuh theimi unau hman duhdawt lo a si ahcun ti kan hmu thei thotho. Kha kha duhdawtnak in sim rero, Kuatkhat Korin 13 khalah duhdawtnak thotho a run lang thluh. Cuih ruangah Pathian ih in duhdawtnak hi Fapa neihsun hman ui lo ih in pe ti kan thei, cuih kan zum. Cucun nangmah le keimah in kan nun ihsin kan hman ve a ṭul, kan nitin kan Khristian nun te hi kan hman ve a ṭul. Zum lotu pawl khal in an thiam zet ho khaw hihi. Buddha le Muslim tiang pawl kha an thiam tuk. Mi zaangfah le mi zawnruat hi an thiam zet. Zawnruahnak le zaangfahnak na neih lo a si le, kan neih lo a si, tusun ihsin kan zir kei uh, ke kan kar thok kei uh, kan simmi kan phuanmi hi thutak a si maw si lo te tla hi kum khat sung te tal tla kan san kei uh. A si sehla cu na thlah thei nawn lo ding. A ṭhatnak na kaih ngah vivo le cu thlah na siang nawn lo ding. Ziang ruangah? Citu rah ṭha na tuh hnu hnu cu rah ṭha a dungin ra rero mai ding cu si. Khe, tampi kan pek nawn lo ding. Khe, cule hitawkah Ca Thianghlim siarnak te kan nei ta ding, kan zaten kan i hmuh hlanah siar ding ka timi hrimhrim si. Ziangah ti si le cu duhdawtnak timi a tel lo ih zianghman si lo zia ti Baibal ka kan kau ding. Kau maw? Thufim 15:17. Proverb chapter 15, verse 17. Khanah te kha kan zate kan siar ding. Kha rang deuh in kan ṭheh ding, kan ṭheh ding. Thufim 15:17nak. Duhdawtnak te thawn cu ziang vek te i khalah duhdawtnak a umnak ah Thlarau Thianghlim khal a um ci a si, Pathian min sunglawi seh. Rawl thaw thaw tuah aw, duhdawtnak na neih lo a si le vitamin khal pakhat hman um ding tiin ka ruat lo kei cu. A thawtnak khal a lang lo ding, thei thei lo ding. Kan ei ding nain duhdawtnak um lomi cu Baibal khal in uarmi si lo. Cuhnak kan neih sunte parte innsungsang duhdawt riahro i kan eimi kha duhdawtnak langtertu a si. Cun kan siar hrih ding, 17 pakhatnak kha Baibal kan theih si, si lo maw, Michael fa? Buh ṭhing tiangtiang tla in tahṭhim men. Ziang ruangah san an nei thluh? Cu ruangah a thupi bikmi cu duhdawtnak si. Duhdawtnak kan tlasam tuk ruang kan simmi a si lo, Baibal ah a run um ruang kan run rel cihmi a si. Cu ruangah duhdawtnak kan hmang vivo kei uh, tuahnak in kan langter vo pei uh timi te kha sim bet ka duhmi te a si. Hitawkah a netnak ah ziang a si ti le cu, panganak ah, nannih in in hril lo, in ti. Keimah in ka lo hril in titu Pathian ṭongkam si, a va ṭha ve ti uh law. Bawipa i hrilmi pawl Rom a tumpi pariat 31 sunglam khalah a ṭha tuk, siar tlang vivo aw, thazaang na ngah vivo ding. Pathian i mi hrilmi kan si fuh ding le thlang fuh dingmi hi a thupi tuk. Hitawkah ziang a si ti le cu, Matthai 22:14 sungah cun ziang a si ti le cu, ziangahtile mi tampi kawh an si a ti. Mi tampi kawh an si ko nain malte lawng hril an si a ti. Kawhnak au aw cu a nasa tuk ko kan si tu, hrilmi ti hi a thupi tuk. Fang hum kan hril i fang ngai thawn kan lakmi fang ngai kan lak dah lo cu, a hum hum kan hril cu ti uh law. Bawipa i hril lomi kan si ngah ding hi a thupi tuk tuihsun ah. Cuih ruangah zumtu cio cio si ve, rawngbawltu cio cio si ve, ti, zumtu cio cio si ve cio cio nain thlarau lam i thazaang lak thiam dah lo tu nupa cun ziangtik hmanh ah kan ṭhangso dah lo ding. Thlarau lam i tuai thar aw thiam, tat hriam awk thiam thiam pawl cu Bawipa in mi ban lonak hmunah mi a to i mi a thlentir i mi hnakin a cawisang i mi hnakin hminthannak a pek cuang i mi hnakin lungawinak a hleice in a pe. Ziang ruangah? Amah kan tuai thar awk ringring ṭul, namte zingzan na hman ringring kha, na nam hmanmi kha nam a si ko. Asinain na hmang ringring le cu a bil. A bil tikah ziang a ṭul? Kha kha si mai. Kan tat hriam sal a si le thil a ti thei sal le a cak sal. Cuti vek thotho in hitawkah zumtu cio cio kan si i tat hriam awk kan thiam lo a si le kan zumtupi pawl in in hloih ringring ding ti hi kan thei a ṭul. Cuih ruangah in hloih lonak dingah nang le kei khal amah thawn hla aw loin amah sung i um ringring i in duhtu kan cak theinak ding a timi in simtu hi Pa Pathian a si. Cuih ruangah Thiang Thlarau thawn kan hlat a si ahcun buainak a ra tam ti kha kan cin a ṭul, kan theih fiang a ṭul. Cuih ruangah tuihsun i kan simmi Khrih sung i um, amah i nun vek i neitu, rah rah lawng si lo i rah tampi rah vivo ding in duhtu cu Pa Pathian a si. Cuih ruangah kan nitin nunnak ah, zumtu kan nitin nunnak ah, zumtu si ve nain rah nei lotu si loin rah i rah tluan vivotu kan si theinak dingah a Thuthang ṭha Pa Pathian in a thar in kan zate parah thluasuahnak in pek cio hram seh. Amen.